Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus saum uas YouTube tam sim no na yom. Kuv qhua ntawd los qhov no tsis muaj ntau, tsuas muaj ob qho yuav los piav na yom. Qhov thib ib kuv yuav piav los txog ntawm tus phooj ywg Tsheej thiab tus phooj ywg Yeeb Tsim Lauj lossis Rhawv Lauj na. Ua ntej no kuv thov kev zam txim pub rau kuv rau ntawm npawg Tsheej na los kuv muab koj hais thiab nab ntawm phooj ywg Yeeb Tsim los kuv yuav muab nws hais me ntsis rau saum YouTube no tiam sis nej mloog saib kuv hais yog thiab los kuv hais yuam kev, yog kuv hais yuam kev no ces nej sau ntawv comment tuaj rau kuv na. Ho yog tias kuv hais yog no los nej sau ntawv rau qab hais tias yog los tsis yog ne yom, lossis nej hu xov nraim tuaj rau kuv tus Facebook hu ua Xoom Zawg no na yom. Ces kuv qhov kuv hais kuv tsis yog yuav ua teeb meem tuaj rau nej ob tug ua phooj ywg nyab, kuv tsuas yog hais qhov zoo zoo xwb os los, kuv xav hais qhov zoo zoo. Ua ntej no kuv yuav hais, nim no phooj ywg Tsheej ib pliag na yom, phooj ywg Tsheej yom. Kuv hais rau koj hais tias koj yog ib tug uas tau koob hmoov ntau kawg nkaus rau peb teb chaws Nyab Laj cov niam cov txiv pab koj na yom, thiab yog ib tug uas luag caum koj saib coob tshaj plaws. Koj rub koj lub siab kom ntev zog na, npawg Tsheej na, koj txhob xav li cas, kuv hais koj kuj koj yuav tsum mloog thiab. Peb kuv qhov twg kuv ua txhaum los koj hais kuv, kuv yuav tsum mloog thiab yom. Twb yog vim li no peb thiaj li ua YouTube, twb yog vim li no peb thiaj li ib leeg hais txhawb ib leeg lub zog na. Qhov thib ib kuv yuav hais koj, koj txhob yuav dej yuav cawv haus ntau ntau kom qaug es tsis meej pem na. Qhov ib os, tsis txhob yuav cawv yuav npias los haus kom plooj tau yus lub qhov muag los mus tham lus ua do ua dig. Raws li kuv saib lawv txhua txhia tus tso uas cov uas video tawm ces thib ib yog qhov dej cawv na, npawg Tsheej. Koj txhob xav hais tias dej cawv yuav zoo na los tej zaug koj tsis tau, tiam sis kuv xav hais tias lawv hais lawm tias tsis muaj ntau los muaj me me. Ho txawm koj tias tsis muaj no los koj sau ntawv tuaj rau kuv hais tias npawg Qhua Ntxawg koj lam hais xwb tej zaug tsis muaj no na yom. Hais meej meej xwb, peb yuav, peb cov ntseeg Yexus no peb hais meej meej xwb, peb tsis yuav cov uas ua dog ua dig es liam ub liam no na yom. Koj hais rau kuv tau paub na los, koj hais rau kuv tau paub, koj tsis ua clip tuaj los koj sau ntawv tuaj rau kuv los tau, ho koj hu kuv tus Facebook nyob rau ntawm hu tias Xoo Zawg na yom. Es kuv zoo siab hais tias koj cawm tau Yeeb Tsim, koj muaj hmoo kawg nkaus koj cawm tau nws lawm na. Peb qhuas koj na, peb tej lus qhuas tsis paub pes tsawg li rau koj lawm na npawg Tsheej na. Koj coj nws los nrog koj nyob txij no mus yog tias phem lawm no ces cia li peb tsis hais lawm na, tiam sis tias tseem zoo es neb tseem sib kho tau no ces thib ib koj tsis txhob yuav cawv yuav npias na. Cov ntseeg Yexus lawm tsis haus cawv tsis haus npias na. Hais rau koj na, tej ko koj ho qaug ces yuav ua rau yus lub paj hlwb no nws khiav tsis zoo os na, khiav tsis zoo. Roj ntsha nce siab na, raws li luag zau thoo nej yeej paub zoo lawm na npawg Tsheej. Luag zau thoo ces yog hais tias lawv, yus mus ntsib lawv es lawv kom yus thuam doog lus qus tes yog siab dhau lawm ces lawv tsis pub yus tsav tsheb, yog cawv los tib yam nkaus. Ces kuv hais no koj ua ib tug npawg los koj zam txim pub rau kuv thiab tab sis koj yuav tsum xav zoo zoo na. Twb yog vim qhov dej qhov cawv no es npawg Tsheej koj thiaj li muaj teeb meem na. Yeej Tsim tau cawv haus, Yeej Tsim rov ua neeg tsis tsim txiaj puas yog? na, tsis pub cawv haus na, tsis pub npias haus na, haus dej qab zib os na, haus dej qab zib tus neeg txhob txwm ua mas yeej yog tiag na. Ho yog qaug dej qaug cawv lawm ib chim ces tiag los nws yog tiag, ho dag los nws yog tiag tag nrho lawm na. Npawg Tsheej, hais rau koj na, kuv hais li no tsawg no rau koj xwb na. Txhua yam koj ua tau kuv qhuas koj, lawv cem koj los kuv yeej tsis cem koj na, lawv thuam koj los kuv yeej tsis thuam koj, kuv yeej qhuas koj xwb, rau qhov lawv ua tsis tau na. Tsis tas li ntawd thiab, ntawm uas tus phooj ywg Yeej Tsim na, kuv hais rau phooj ywg Yeej Tsim no koj ua zoo mloog na. Lawv tus me nyuam lawv yug los tej thaum lawv twb cawm tsis cuag cawm koj na puas yog? Lawv xum cia muab nyiaj coj los rau npawg Tsheej ntiav lwm tus mus nrhiav koj coj los com yeej. Yog koj ua neeg tsim txiaj na, txij no mus na, luag cov neeg sab nraum ub luag tseem yuav pab nyiaj ntau li cas los rau koj ua vaj ua tsev na, los ua lwm yam na, los yuav liaj yuav teb txhua txhua yam na. Qhov tseeb, koj twb tsis paub cas es koj yuav mus qaug cawv lossis mus qaug npias mus tsoo ub tsoo no tseem ntaus ua npawg Tsheej thiab, qhov no koj yuam kev na. Npawg Yeej Tsim na, hais meej pem rau koj, koj yog ib tug uas luag pab tau koj los lawm na, ces koj yuav tsum nco ntsoov ua luag tsaug a. Yog koj tsis xav nrog uas npawg Tsheej nyob ces koj kuj mus ua vaj ua tsev koj nyob na. Ib ob xyoos los ib ob lub hlis npawg Tsheej tuaj pab koj ib zaug los yeej tseem zoo na. Qhov kuv tsis nyiam tshaj plaws mas no, npawg Tsheej neb nyuam qhuav los nyob sib hlub sib haus, haus sib hlub noj sib ce tsis tau ntev pes tsawg na puas yog? Ntev kawg los ob lub hlis ntau, peb lub hlis na, kuv hais qhov uas haj tshaj, qhov tshaj tshaj xwb na. Ces hais no rau koj ua tij laug Yeej Tsim koj paub na lossis tij laug Rhawv Lauj na, koj yuav tsum paub li no. Txawm yog npawg Tsheej yuav ua haum koj siab thiab tsis haum, koj ntsuas tau lawm ces koj yuav tsum mus nyob koj los yeej zoo, npawg Tsheej yeej tsis muab koj tuav cia na. Ho cov niam cov txiv nraum ub xa nyiaj pes tsawg los rau npawg Tsheej, npawg Tsheej muab pes tsawg rau koj los koj yuav npaum xwb tsis tas koj yuav mus hais na. Ho peb cov uas ua YouTube nyob txhua txhia qhov los tsis tas peb yuav khib, peb yuav tuaj mus hais npawg Tsheej thiab na. Yog tias muab tseem khib thiab tsis tas muab lawm na. Hais kiag kiag no rau uas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nyob saum YouTube thiab cov uas pab nyiaj los rau uas npawg Tsheej thiab uas tus tij laug Rhawv Lauj zaum no na. Yog vim li cas 2000 nyiaj xwb ua cas yuav nrov thoob teb thoob chaw na? Nyiaj yuav tsis tau txoj sia na, kuv hais rau nej, nyiaj yuav tsis tau txoj sia na. Nyiaj tsuas yog yug koj thaum koj tseem ciaj no xwb na. Yog li ntawd kuv xav hais tias npawg Tsheej thiab Yeej Tsim nej cia li sib hlub na. Yog tsis sib hlub lawm, ua zoo hais nyias nyob nyias, ib yam nkaus li yus kwv yus tij tej thaum nyob tsis sib haum ua ke lawm peb twb faib cuab peb twb nyob peb na, puas yog? Ho qhov uas kuv hais hais tias npawg Tsheej koj txhob yuav cawv rau Yeej Tsim haus lossis yuav npias na. Cov nyiaj uas lawv muab los tsis yog yuav cawv yuav npias na, yuav qab qab neb no xwb na, yuav zaub yuav mov xwb na, yuav nqaij xwb. Tsis yog tias nej yuav haus cawv haus npias es nej thiaj nyob tau na npawg Tsheej thiab uas Yeej Tsim na. Neb mloog zoo os, tsam neb hais tias kuv qhua ntxaws kuv tsis paub dab tsi kuv tuaj cem neb thiab no na. Neb cia li sib hlub, noj yam twg ob leeg noj yam ntawd na. Npawg Tsheej, kuv xav tias koj yog ib tug uas lawv raws tshaj plaws thiab na. Thaum Yeej Tsim tsis tau los los lawv yeej raws koj thiab saib koj kawg kiag na. Yog tias neb ua li no, Hmoob Mes Kas yuav tsis tuaj saib nej na. Hmoob Mes Kas yuav tsis tuaj txhawb nej lawm na. Nej tsis nco qab los? Txhua yam phem nej txhob muab tso tawm na. Hais ncaj qha li no rau nej os na, nej tso yam zoo xwb. Yam phem tsis tas paub na. Yam phem peb tsis yuav, peb yuav yam zoo xwb. Txawm yog muaj me ntsis teeb meem me me peb tsis txhob tias ua li no ces muab kiag quay video coj los quay. Ua no tsis zoo. Hais kiag rau neb ob tug ua kwv tij tau paub na. Qhov zoo peb yuav, qhov zoo peb tso tawm YouTube, qhov phem peb tsis tso. Txawm zaum no kuv xav tias nej tsis sib hlub lawm los ib leeg ua zoo hais ib leeg na. Nej tsis sib raug zoo lawm los ib leeg ua zoo hais ib leeg, neb cia li nyias nyob nyias, nyias muaj nyias vaj nyias tsev, es zoo dua li uas neb sib ntxub neb tsis ua zoo na. Es kom tsis txhob nrov thoob teb thoob chaw na yog. Es kom peb txuag tau peb cov Hmoob Nyab Laj no cov ntsej muag na yog. Kuv xav li no, peb yuav qhov ncaj ncaj thiab qhov tseeb tseeb xwb. Lwm tus yuav muab xov xwm cuav li cas nws muab nws na. Lwm tus yuav hais li cas rau yus, dab tsi nws hais nws na, peb txhob rawm mob siab, peb txhob rawm npau taws na. Npawg Tsheej na, koj ua ib tug kwv npawg los koj siab ntev. Nws yuav ua li cas ua los nws ua nws, tiam sis nws tsis tau paub qhov tseeb nws lam hais xwb na. Es txhob npau taws rau lawv na. Peb yog ib haiv Hmoob uas tsawg kawg nkaus puas yog? Koj nyob koj ib qho, kuv nyob kuv ib qho, nyias nyob nyias ib qho. Es hais no rau koj, txij no mus ces nej sib hlub, yog nej nyob tsis tau ua ke no los nej sib pab ua ib lub tsev rau uas phooj ywg Yeeb Tsim los yog tus tij laug Rhawv Lauj kom nws nyob nws na. Tshuav ib qho ntxiv uas lawv hais tias koj ntaus koj poj niam qhov no, koj poj niam koj yuav ntaus thiab tsis ntaus los nyob ntawm koj. Tiam sis kuv xav tias koj meej meej pem koj tsis qaug dej qaug cawv, koj tus poj niam koj hlub tshaj plaws na, koj ntaus koj cev nqaij twb yeej mob, tias koj tus poj niam koj ntaus yeej mob na. Es kuv hais li no rau koj paub na los. Qhov kawg no kuv hais rau koj no npawg Tsheej na. Txij no mus na, Paj Lug Kub hais li cas ua, tus neeg phem yuav tawm hauv yus vaj yus tsev tuaj. Yeeb ncuab yog nyob hauv yus tsev na, yog peb yeej paub zoo na. Ces kuv xav hais tias yeeb ncuab yuav tawm hauv yus tsev tuaj, ces koj yuav tsum ceev faj na. Koj yuav tsum ua kom dhau ib puas tsav yam uas tawm hauv yus lub tsev tuaj na. Es cia siab tias kuv hais tsawg tsawg xwb los koj paub ntau lawm, koj paub tshaj lawm, tsis tas yuav hais qhia ntau rau koj thiab tsis tas peb yuav ib leeg hais ib los rau koj. Es qhov kawg no kuv thov txim ntau ntau rau koj thiab uas phooj ywg Yeeb Tsim nej na. Kuv txawm hais txog nej ob lub npe los kuv hais qhov zoo zoo xwb na. Es sib sib hlub. Txawm yog kuv nyob deb nej nyob ze los nej sib hlub, peb niaj hnub caum deb saib nej. Peb saib tag npaum no peb twb txhawb nej thiab saib nej, niaj hnub tsom tsam nej lub neej uas nej ho tsis sib haum, ua cas zaum no ho muaj li tiag. Ces kuv los hais li no, xaus li no thov nej zam txim pub rau kuv thiab foom kom kuv cov phooj ywg lossis kuv cov fan sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na, es peb sib ntsib dua lwm daim video na, nyob zoo rau nej.